Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan seme, lasi non malom ilitum thekponlongji Atul Subhas a-case klangdet pen ke ason ason a-case keklang dopik hangyang lo. Athe pi apot ma pulangte apiso atum aphan sitame non ke apenan atum sitame case kepidam chonpro hangyang lo, lapen ke apiso atum sitame apenan aphan kachetheng a-video sitame viral pik hangyang lo. Lasi non sitame Madhya Pradesh along sitame inut loco pilot, loco pilot pulotangte lake inut train kevek abangphu. Lasi alangli hem chedamlo, kachedam pen amar apiso abang areng keso phel, areng kepaso ahir pangtangrak. Je ketur kesak kedong, amahang kesak keteng, Superman punch sob dolaplo. Lasi alam abang ke lahei konatlo ma pulotangte Madhya Pradesh along alam lo. Lasi haladak a-video along sitame ilitum thekponlongji ketheng kechok alam. Lasi komat abangsi kethenglo ma pulangte apiso abang. Anipi atum sitame penang an khangdunlo, sitame hadak a-ongsar sitame do, a-ongsar abang sitame langdunlon, ana ketheng kechok tangdet ta jo lapuson. Si alangli chethanlo arnivang sitame laphan ke lapusonlo pusi pu, ketheng kechok hem le chedamlote. Amatsi kachechak seletlo pusi pu, alangli sitame amatsi CCTV install lok pusi pu. Alang CCTV install loklo, amatsi ke labangso abang ke ketheng kechok video abang ke neplong laplo. Amatsi labangso video chepon amatsi ha police station along dam amat case pidamdetlo apiso aphan aputhak. Lasi apinso amen kopuson ma pulotangte apinso amen abang ke Lokesh pu henlo, lapen ke arloso amen ke Harsita pusi pu apiso abang amen ke. Lasi arnivang sitame latum lapuson pusi pu, ketheng kechok chot lapu kali pusi pu. Tangka sitame endunlap titi, tangka sitame demand pikpik pusi pu. Hala anipi atum sitame lek roi hai hai ka-demand, sera lek, sera rup alek lapuson ka-demand abatai batailo pusi pu. Lapen tangka sitame pipelo pulotangte areng kesolo pusi lapusonsi hala police atum aphan sitame alangli FIR pidam ahut sitame chethanpon. Lapen ke la-anchot ta kalilang, hala apinso abang kachethanpon ateng pulotangte arloso apo ke lake petrol pump alongsi jangthu chothai dochot pusi pu. Sitame apinso abang ke halahai mathathesi, ahem dukvok pu mathathesi, je keduk keplang kedobompo pu matha pensi labangso arloso aphan chepangrilo pusi pu. Lapen ke la-anchot ta kalilang, dowry mate alangtum ke hala abang akhei atum ke lapuson do, piso enlo abangte arloso apei apo atum abang pinso atum aphan pinso pima ka-demand la kepi nangji aron do. Sitame labangso pinso ke lahai an sitame endundedetlo pusi pu. Lahai ke lapuson aron ke neke kroikre pusi alang ke akejoi pensi pangri pangdonlo, lapen ke keduk keplang langlepin pensi alang ke-enlo pusi than pachini. Sitame non abang ke lapu-an mathadet, lapu-an akanghon kangjinso pensi ke-enlo, endet aphi abang ke non abang ke alangphansi kachenek ketheng kechok pusi alangli FIR along sitame pipon. La-anchot ta kalilang, alang nat ma majok aphan ma phone chingki pusitame phone sitame thidun jok polangdunpo taho. Lapen ke la-anchot kali ahem aluhi mulihi le vang sitame aluhi mulihi pen kachingkidunji aphan sitame kachingki asoi pipelo taho. Lapen jirpo jirpi pen le chingki sitame ekdom khangdun thippo. Padam longlelo, nahok hongle barji pusitame pabar longle taho. Lapen ke alang kam along duty along le do sitame haladak sitame duty along sitame alangphan video call pen kaike sitame bipon nangkok titi lapu-an taho. Lasi ilitum Karbi atum along sitame lapuson atum do. Aya penan abang nahok le bar sitame video call call dun plepor. Arai warang paklang etha pupu he. Lapuson do. Sitame kachetheng kachechok abang avedet tahai mene ilitum Karbi Anglong ma lapuson a-case abang ke ing-arpiklang karjulong. Lasi lapu-an alangphan ka-torture pusi pu. Amatsi aning siksakpik sitame siksakpik sitame chedandun un-e pusi pu. Athe chedandunlo pulotangte kopisi pulo ma pulotangte je dawai chodetji pupu tho. Lapen ke jongsi police case pidamdetji pu apinso abang pulo pulotangte pidamnon, neke nangsopo aphanta dawai pidetpo, ne mena ta dawai chodetji pusi alang ke pupu pusi pu. Lapen cho ta cholo pusi pu. Chitim adawai kecho sitame batai silo thithedet cholo pusi alangli FIR ahut sitame pipon. Lasi labangso kaphere pen emotional torture hedi, alang dawai chodetji yaji pu pen kamathapo kapherepo, pinso abang sitame FIR pihai hedet titi pusi pu. Sitame non abang ke kachechak un-elo pusi alangli pen pachinipon. Lahelo don marli atum. Lapusonlo pulotangte hem ta ning kangsam avelo, ilitum kacharlidun nangji dopik hangyang. Lasi ilitum Karbi atum along sitame lapuson atum do tahai mene. Lasi lapusonlo pulotangte lake ning kangsam avelo, ning isi avelo, hem ke kaike ta hiruk bokpo. Ilitum lahai abang ke ning kachekhang ajakong abang ke kenangsot hangyang. Lasi neli thanpon arji pading-o-elo, pading-ong ta por sitame choretpo, thek pen aphansi thanpon chotpo, kardom.